Thank you very much. I know it's late, but I just felt that this was important, that the nation should know. It's very important that President Peter Omtalika, Professor Peter Omtalika, should know what's going on. We need to protect the president from Mtata Zanjara. Of course, I remember well Dr. Chidima, when he was being interviewed, I've forgotten which media house, but he was asked to say, you know, the president usually is a good person, but the people that surround him, the people that, mess up, or they confuse him, or they do all sorts of things. Yeah, they confuse him, they give him bad advice and all that. I remember to that in that tune. And immediately SKC laughed and smiled, and he said, when the people that he appoints are misleading him, where is his brain at that time? Ubongo wake waye umakhauli kuti kwanthu ena akamamusokoneza kapena akamamunamiza and all that. So I just wanted to bring that because I also do believe that the appointing authority in any institution, and in this case the institution being Malawi, is the one that is responsible for the actions of the people that he or she appoints. Now, President Peter Omtalika, Professor Peter Omtalika, is responsible for the actions of the people that he has appointed. The issue that we're going to discuss, so I want to share the nation, is concerning pension fund purchasing Amaryllis Hotel. Let us pray. In the name of the Father, on the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Almighty Father, we thank you for the gift of life. We thank you for the gift of Malawi, the country. We pray that you protect our country. May you help our leaders to wake up from their slumber, and that they should work for the common Malawian. And may you strike all these people that are trying to steal from Malawians. And may you strike with the hand of justice those that have already stolen, so that they can be in jail, so that they can be arrested. May you awaken all the systems, SCB, Lord, Malawi police, even the army, if need be. We need to use the army to arrest all these criminals that are destroying Malawi of today, Malawi of tomorrow, and the Malawi of future generations. We pray all this during this Lenten season, that we be of kind to each other by doing right to each other, and may we be more pursued or more charged to pursue justice during Lenten season. May your church arise, Lord. May your Christians arise. May the people that follow you arise. And we pray that even this time of Ramadan, may the Muslims wake up to fight for justice. For you are a God of justice. We pray all this through Christ our Lord, who lives and reigns with you, one God, forever and ever. Amen. In the name of Father, Son, and the Holy Spirit. The conversation of this evening is very technical, but I'll try to speak in the language that I'm going to manage, because I'm not an economist and I'm not a commercial person. I'm a lawyer, I'm a human rights lawyer. Criminal law is my area of interest, and disability rights is my expertise, and advocacy is my practice. Now, tukiyankhula nkhani kwa Malawi, nkhani ndi yachidule chonchi, ndi matambasule chotere.
mu 2024 ndikukhulupirira kuti mu January 2024 boma la Chakwera so nkhani ndiyofunikira kwambiri fai kukhuza maboma awiri, boma la Chakwera ndi boma la Mutharika, apita Mutharika nkukuta moyo. Boma la Chakwera mu 2024 January imeneyo kudzela mu timati pension transfer fund, public pension transfer fund, imeneli ndi kabungwe kamene kamasunga chuma cha anthu ogwira ntchito mboma. Chuma chimene chimayenera kuti zaperekedwe munthu jakatani kuti akasiya ntchito akapanga retire. Ndi pension imene ikunena kuti pension fund, ndalama zimene anthu amalandira akapuma. Ndilokwira kwambiri chifukwa kuti anthu akumwalira ambiri akukanika kulandira pension, and the Malawi government, I don't understand, even Malawi Law Society, how we are letting anthu a Malawi agwira dziko lawo aligwirira ntchito, and nthawi zambiri amakhalanso amene ma civil servants amene amagwira ntchito mboma mozipereka kwa zaka amene sabera boma, amene alibe ma connections, amene sangatenge zinthu kudzera munjira za kamberembere, ndi amene akumamwalira akudikira kuti ndalama zawo zichokere ku pension alandire ndalama zosabwera. Ineyo ndikukumbukira kuti 2024 titayamba kukamba nkhani za judiciary publicly, sopano titakwiya nkumango panga pa public pambalambanda kumango zitulusa pana atuluka gulu limene anthu anandibwerera kuti inenso makolo anga ndalama zawo kanika kulandira. Inenso chani ndikukumbukira kuti panali nsikana wina anazapanga demo, anakakhala ku pension ku Capitol Hill kuti ine sindichoka pano pana ndalama. So I know this issue inside out because I heard stories. Ndinamva nkhani kuchokera kwa eni ake amene akuvutika, either makolo kapena makolo amene anagwira ntchito nkumwalira asanandire mpaka na pension yawo ndalama zawo, ana awo ndikuvutika zaka akuyendera. Komano anthu amene atuluka kumene, so izizi amene mwina apanga litaya kumene koma mwina nda mabwana akumalandira mwachangu kapena ali ma connections amalandira mwachangu ku pension fund kuli katangale wantu agala. And the issue, it's a priority, Mr. President. And the Minister Manamvega, Minister of Finance, this is a priority issue ya pension fund. Ndikugamba izi kuti kubedwa ndalama pamene tikuyankhula pano, komano ndimafuna kuti ndibwerese action point, because I'm a man of action. So I'm going back to the issue kuti kuchitikira kuchitika njani. Boma likuyenera kuti lipange strategy yopereka ndalama kwa anthu amene akhala pa ntchito ndipo amaliza ndipo akupuma ndalama zawo akuyenera apasidwe mwachangu. Ndipo amene akhala kudikira nthawi yayitali akuyenera apasidwe moyambirira. Za corruption ayi, za ziphuphu ayi. And izi process imene tikufuna kuti ichitike public. But we get information data under the Information Act, Malawi Human Rights Commission, kodi mmakhala mukupanga chani pa nkhani zinazi? No, on a serious note. And even HRDC said, can you wake up on this as well? Namiwa, I know Namiwa is a man that will run. Nkhani ya pension fund, nkhani ya ndalama za anthu uma. We want government within 2 weeks to funa timve kutena kuti no, this is what we're going to do. Koma tikuziwa kuti APM amapanga zinthu mu nthawi ya nsanga mwina sitifika kumene. Koma ngati sizitero, then tonse amalawi tikuyenera tigwirizane, tikakumane, tipange not mademo as such, koma tikuyenera tikakumane malo amodzi ndikukaonesa mkwiyo wathu. Who strategize, but I'm sure kuti we will not need to do that because I know APM. In terms of how he's doing his things, apanga sort this issue. Sinapange divert, koma sinakambe kuti nkhani imene yandikuisa kuti ndakufira kumangolalata ndikunena zimene boma likwena kupanga
ndi chani. Boma la Chakwera mu January I think 2024 anthu amene amayendesa ndalama zimene anthu amadula akamagwira ntchito mboma kuti aziasungira komanso boma limalipirako kuti ndalama zija azizisunga kuti akamapanga litaya anthu aja akamaliza ntchito zawo atuluke ndi kenaka kamene azikayambira kuti munthu amaliza ntchito. Ndalama zija zimafunika kuti ndithu zipindule azizika mabizinesi ena kuti zipindule malonda osiyanasiyana chifukwa tu pa jamuzi wa ndalama kungoyisunga imatha kumatani kodi kumatsika mphamvu. Ndi a pension fund pension trust fund ntchito yawo ndikuyang'anayang'ana mabizinesi osiyanasiyana kuti kodi tikayika umumu mutusa ndalama zingati, tikayika umu nankha mutusa ndalama zingati. Ndi boma la Chakwera body ya trust fund imene inali pa kafukufuku ofuna kugula Alexious hotel. Anapanga zokambirana zambirimbiri andi zokambirana zina zinafika ponena kunena kuti mtengo unali 47 billion Malawi kwacha. Alexious hotel ananena kuti 48 billion kwacha. 47 billion kwacha tikufuna kugulisa bank hotel yathu ya Alexious. Kena kupata pita ntanthu aujena jana panga aboma a trust fund anazani naonera kuti zimakalata zomwe ndawerenga zikuonesa unena kuti anani naonera kuti ife mene taunikira mene ili hotel iyi sitikuyena kuti igule 47 billion komanso panali malist kena amene samapanga fit into running of the fund. So fund ija akamayipanga lani tichowa chake tinganeno chani ndalama zija zimene amatenga kwa anthu amene akugwira ntchito mboma komanso boma limayikapo kuphatiza pamwamba pake ngati pension ya munthu amene akugwira ntchito akamaziyika mu business kuti ipindule zimapezeka kuti amayenera asatire ndondomeko zo tchakuka bwino kuonesesa kunena kuti zinthu zija ndalama zija zisagwere m'madzi, asabese ndalama za anthu asabese chifukwa chinonse chimene chitachitike pakachitika loss it affects the fund. Ndalama zimapezeka kuti akuvutika kamene ali kuluza ndi mtundu wa anthu umene walimbikira anthu amene apereka service to their country. So ataona 47 billion body ya mboma la Chakweratu boma limene tikunena unena kuti zikuoneka kuti kwabedwa ndalama zambiri za nkhaninkhani zimene samala akuyang'anayang'ana boma la Peter kunena kuti kodi ndalama zimene zina ndi zabedwa anthu amene akumangidwawo ndi atiwo ndipo nkhani zawo zikuyenda bwanji mpaka na kumapeto kwake. Because let's be realistic here, we are not going to be buying speeches where we are saying no, whether in parliament or on political podiums you'll be saying the government of Chakwera stole billions, so we are fixing. We want you to trace where those billions are, because I know that no money leaves a country without the systems knowing where the money is going. Drama sizimangoruka manga drama za nkhaninkhani. So tazipezeni drama zili pati. Anthu amanga manyumba amene watukwani tikuziwa penali ali mulilongwe, manyumba amene watukuziwa ali mblanta, manyumba amene watukuziwa kuti ali kuti tukuziwa manyumba amene wagulidwa muchani mu South Africa, even mu UK tukuziwa, even ku America manyumba tukuziwa penali. So we need to get those things back into the government. Komano ndukamba nkhani ya trust fund 47 billion body ya trust fund inani kuti ndalama zimene zizi zachulukisa komanso akamaka investment iyi sili certain. Investment imene iyi itha kutikulukira nthawi yonse kapena kuti sinduzati chigawo chake ngani kuti chani komano kunena kuti ndalama sizinali safe, safety ya ndalama sinali safe. Tinakhala kuti tikuchankundakani kuti safety si safe. Akuluakulu patapita nthawi pang'ono zikupezeka kunena kuti ndalama zija za bank za ku fund zimene ananena kuti akuziteteza ku 47 billion apeza kuti ambaso kambirana ndi achani kodi ndi Alexious omwe aja. Mukumbukirano kunena kuti mu 2025 tasintha boma. Titasintha boma nkhani jeneyo kuti kufuti ikusachidwa kuti kukuoneka kuti
kuchitika chinyengo chifukwa 47 billion jaitakanidwa anthu ajanapeza kuti ambiraso kukambirana anthu kukambirana mtengo so wawo hotel chakukwera anthu pamene anoti mufuna mutimenye masama apa so Malawi Law Society mu November 2025 boma la Peter litalowa inalemba kalata kulemba kalata kunena mfundo zokhuza izizi kuti zimene zosiyana zokhuza Amalilisi Hotel kuti yayi trust fund mene maendera pension trust fund malamulo athu mene amatiyendesera kuti muziyendesa sikuyenera kuti ikagule bank ujeni hotel imene and hotel imene iyi ndichikamphulukire mwina muchichewa chake tenene choncho Amalilisi Hotel akafufuza anthu amene amaziwa sindikunena sine yayi koma anthu amene anafufuza za ma business anaona kuti Amalilisi Hotel ndichikamphulukire as it regards to 47 billion above Malawi kwacha kuti igulidwe mafigures itu anapeza kuti amba kufika mpaka na 100 chakuti billion mafigures amene nkhani imachokera pa 47 billion anaka ndetu kumene kuja kuna Malawi Law Society atalemba kalata anapanga recommend a Minister of Finance anapanga recommend SCB anapanga recommend angapo ndithu kuti afufuze ndaona ine makalata osewa phatikizapo kalata imene Reserve Bank indi section yawo I think Dr. Mwale amene kalata anasainira ananena kuti bank imeneyo amene ndalama izizi sagwise ntchito kugula hotela imene iyi Amalilisi Hotel izizi ndikuononga chuma komanso zisokoneza fund ICB atafufuza anaonanso kuti zinthu sizikuyenda bwinobwino koma pa nthawi imeneyo ananena kuti sitingapite ku conclusion chifukwa kuti zambiri sizinachitike komano ichichi sichili safe ngakhale aswira aonera chinthu chititenga koma sichili safe chinthuchi mind you nthawi yitu ndi apita Attorney General ndani pamenepo Frank Faluku Mbeta 2 mina Frank mfana on town wathamanga pa town apeze kuti anayankha kunena kuti bank imene zikomo kwambiri kuti matuza izi kwayankha Malawi Law Society aja kuyankha alisama muyankha mwanzeru ndithu kuzabwera kuzadina mfundo kulemba chikala cha 2 pages fotokozana kuti ataona chontani mwatifotokozera pa izizi mwachita bwino tizisatira and ngati Attorney General ndionesesa kuti ndikusatira china chilichonse I think panaliso article imene Mr. Mbeta Attorney General anazanena kuti izizi si misakayi for anthu amazikamba zinthu ngati kuti amafuna kupanga zimene ndi boma la chakwera as I speak to you now ndalama zikusuntha akusuntha ndalama kuti achigule chibanki chimenechi chikamphulukire chibanki chimenechi 47 billion yomwe yakwera yachoka pa 47 billion pano ndi 117 billion Malawi kwacha tangoganizani mwapita kunsika mukufuna tomato inu ngati mayi wapakhomo tomato uja kupanga 200 kwacha inu mamona kuti tomato isakukwanira pa mtengo wa 200 kwacha ndosapsa bwinobwino komanso wina ndiophulika tomato amene mafuna inuyo ndoti mukaike munyama koma tomato amene akupezeka 200 kwachayo akuoneka kuti ndiwafunika kuyika mchani ndiphwetekere khaekha ufunika kuyika mutwana posi ndemukubwera kunyumba ndemukutuma mwana mukumpasa 500 kuti akagule tomato tomato akagulaso tomato wa 200 kwacha ucha amene ine mwakana kuti mugule pa 200 iye akupita nokamugula pa 500 ndi zimene akufuna kupanga Attorney General mukufufuza kwanga ndikuona kunena kuti kuli anthu amene akupanga sabotage ma institutions ambiri komanso ma areas osiyana including the president mukufufuza kwanga ndikuona kuti so a Minister of Finance atakhala kuti akuyendedwa pansi ngati a Minister of Finance ali mu game momo tiziwa chifukwa investigation is to go koma ineyo zimene ndikupeza ndikuona kunena kuti amwanamveka atakhala nawonso akuseweresedwa akumenjedwa magame koma amwanamveka akuziwa bwino boma amene amayendesera and the Minister of Finance sikoyamba ndi zikhala zovuta kuti ikamatha investigation azapangidwe clear. I'm also calling upon to the Minister of Finance
to come out to tell us what's going on with Malawians' money. Anthu amene moyo wawo onse apanga dedicate azipereka kugwira ntchito yotumikira dziko lawo kuzera mukugwira ntchito mboma, akupezeka kuti ndalama zawo zikuseweresedwa, ndalama zawo zikufuna anthu azikagulira mamansion, ndalama za anthu onena kuti amakanika kupeza ndalama yopezera transport. Anthu amavutika akuluakulu, and ifeyo we see these things every day. Timaona anthu akuyenda, if you are in Blantyre, anthu amayenda kuchoka ku Chilimba all the way to Limbi kupita ku office. Anthu amayenda kuchoka ku Chileka kuja wapansi kuyenda ku Chileka ukafika Blantyre town kuti kupita ku office. Tukuta kamukamu munthu abambo, munthu amayi tukuta kamukamu mpechepeche musemu munthu ali tukuta kuti akusamala kantchito kamene akumpasaso kandalama kochepa. Kandalama komweko amudule ayike ku fund. Fund imeneyo azikadya ndithu achinambeta, azikadya amwenye, ndayuza amwenye in terms of anthu amene mwina ali associated ndi hotel imeneyo, koma it's not in regards to aliyense mwenye wina aliyense o Indian wina aliyense kaya Pakistani wina aliyense. Chifukwa ndikupanga clarify, chifukwa corruption simaona mtundu wa munthu. Mtundu wina yonse kuli anthu akuba, chifukwa achinambeta osisi amwenye, ngakhale mbeta amapanga katanga wambiri amwenye. Izi ndikuziziwa ndipo anthu ambiri mukuziziwa. Achinabata ndichite kwabweresa ngati mukuwaziwa. I'm calling on the president kuti njoka saweta ziko. Ambuye tagwada pamaso pano tikulira misonzi m'mitima mwathu kuti mupulumutse Malawi munjira iliyonse imene mungatithandizire kuti Malawi apulumuke. Tipemphera kuti mupulumuke, kuti tipemphera kuti mutithandize kuti Malawi apulumuke. Ife tili ndi chikhulupiriro nena kuti simungatisiye tokha ndipo Malawi azamva lokoma, koma ife ainyache tikuyenera titengepo mbali, kaya ndife amipingo, andale, amene timakhala munjira yosiyanasiyana, ngakhale akumuzi amene tili ainyake, amene mwina timayenera kuti tipereke misonkho munjira yosiyanasiyana. Tipempha zimenezi kuzera mwa Mwana Yesu Khristu mwe Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Ineyo kumapeto kwake ndinakakhala ndikuthekera kuwalangiza a President Peter Mutharika pa nkhani yokhuza tax misonkho. Ndinakalangiza kunena kuti apule si kuti tichite kupanga new regime yotolera misonkho, tisawonjezere misonkho yotolera kwa anthu. Chimene tingapange tioneseze kuti misonkho imene timayenera kutolera tizitolera, ndipo misonkho tikatolera izigwira ntchito yake yoyenera. Ineyo I believe if MRA was to collect tax from all the places that is meant to collect, everyone including my musicians ndimaona pompano pa social media, everyone was like zeze wagula galimoto 200 million. Then ndimaonera video yo chimene chinandipasa chidwi mu video mo muionenso mukayionera amene simunayionere, muone evidence imene fine ndi lawyer. Leo ukakhala lawyer umapanga pay attention to things. Ndinaona kuti mu conversation yawo pamene paja amaonesa kugulu kuti anthu muone kuti zeze wamugulira dolo galimoto. Zeze amaoneka kuti sakuziwa kuti mtundu wa galimoto imene wagula ndi chani. So as a criminal law lawyer, I noticed kuti that doesn't make sense, kuti nzibambo akagule galimoto koma osaziwa mtundu wa galimoto imene wagula. Chachiwiri, ife Amalawi tikuyenera tiziwe kuti tifunse kuti galimoto ija yaperekedwa msonkho wake ndi ndalama zingati. 2. Chachitatu, tikuyenera tiziwe kunena kuti kodi zezeyo kuti azigula galimoto ya 200 million anapanga ndalama zingati. Pa ndalama zimene anapangazo, ndalama zimene anapereka msonkho, because any money that you earn, whether you are a musician, you have to pay tax. So I've noticed in Malawi, koma MRA they can come out to dispute this.
And that media follow this up. My musicians osewa, ajina Gwamba, ajina KK, ajina Ndani, cinemas of my musicians ambi, ajina Patience na Madingo, ajina Dremo, is it Dremo? Osewa, amina mabeba, amina kubanga mashow, amina mabukidwa jan. They are making money, but we don't see their tax returns. Kumalai kujago, kusakale celebrity, onena kuti we don't know their tax returns. So MRA, you seasoned officers, make sure when we see people showing off their worth, we should be able to be happy to clap hands for them by being able to see their tax returns. I'm calling upon even the DPP, Director of Public Prosecutions. Okay, umbavomema jitika umalayi ndo wao jitsiru jifanyani. People put evidence ama ika bena bali post. People throw out evidence. You know, ama kanga da unyadisa kwa malayi kuma umbonuma kutani wiki do bende bajabo. Kuma jifanyani amsama mangila. Jifodi, we are a country that is lawless. But jindi mwai panoba jindi professor of law as a president. Ndipo jindi another doctor of law as a vice president. Ndi announce my expert as a chuma chanchani boma limena bwera anthu amene akuziwa chochita. So tikhupa kuti ateteza chuma chathu. Tinapemphera kale. Zama musicians zangu gweramo. Chifukwa chonena zokuti ine ndikuziwa kulilongwe. Anthu amachokera ku area 49 kuja kuyenda wapasi kumakagwira ntchito town. Anthu amatha kukhala zaka 20 akukwera panjinga kumakagwira ntchito ku Capitol Hill kuja. Capitol Hill kumene kukubedwa ndalama zimene tikunenazi zikutuluka zinthu za anthu ena amangozionera zikuadusa chonchi. Iwo akuvutika kulipira panopa kuti muyang'ane mtengo okwera minibus, even amene angakwanise kukwera minibus ndi chiletso chifukwa ma transport akwera. Ndi amene so ndi galimoto waste still chifukwa ndi 5,000 per liter. Let's fix this country for ourselves, for our children, and for the generation to come. Thank you.